Kardom, kadokave neli video nanglangdun arat do-an aphan sitame. Neli pini bang therang patang enlo, lasi therang bang pini kepatanglo, lasi kosonsi kethak nangji ma, ingrup ko-ansi keran nangji ma, ingrup ko-ansi apak pathe nangji ma pu nangkarju abang do-o neliphan nangthan tha pu, lasi neli thekthedet sitame nanglitum aphan nangthan pom asapso. Pini therang thaktang chit le yo. Pare non ne keroi dan salo. Lasi neliphan anuttin ta nang-arju, arleng achoi ajacket ingrup ko-ansi keran nangji ma lapen apak ko-ansi the nangji ma pu nangkarju abang do, lasi neli keran ran ateng ke neli ke la jacket aphan abang pulote, ingrup throksi keran, lalote adi kevar abang ta hedi, mane adi la kethak kapajut ahut sita he siksak selo. Mane ingrup isi an an ke adi kevar aphan ta biponlo. Ingrup isi ave chet an an he. La ajacket aphan abang ke la-ansi ingrup throk an ansi keranlo. Lapen jacket aphan abang ke apak kepathe nangji abang ke lake ingrup isi ra echak so sechet an ansi neli bang apak bang pathe thelo. Lapen lahenlo jo. Tanglo. Tang mesen ma ho. Tang sit lo. Non abang ke keroi dam cholo, keroi pen abu kehom cholo ke. Keroi pen abu kehom. Anpar ke chingchoi lok cholo. Si non abang nangthanji ke. Jo. Kosonsi ingrup ko-ansi keran nangji ma pu. Keran abang ke neli ke ingrup throksi keranlo. Lapu kepading he la thaktheng ko pu. Lapu keran abang ke ingrup throksi ranlo. Anpar ke ingrup throk ran-et pen non la kethak ahut abang ke, lapu apak kethe abang ke, lapu apak kepathe abang ke ingrup isi ra echak. Mate echak so sechet. Anpar ke neliphan nangkarjuju, aning along kosonsi kerip lapen aning rip-et pen ko-an ding nangji pu nangkarjuju lasi. Ano, jo, ladak la kerip kecheng pen, ladak la aning along kerip kechengji ke dak laso, ladak rip tang-et, aning rip tang-et pen ladak an ke tingkup an binang po ho. Ladak aling chengpo, la cheng-et pen nangke thakthupo, laso dak ke adak ke binang ke tingkup ansi binangpo, ladak pensi la aling pensi pu nangpo, aling pen ladak la kerip, aning along kerip kechengji along ansi pene pu nangpo. Laso dak ke tingkup lo yo. Lasi anke la tingkup, laso dak thak tang-etlo pulote ke la ripthupo. La amang rip-et pen anke kethak nangji koson ma pu nangkarju abang do-o, lasi ladak, laso dak ke pading le nangji jo. Jo. Laso dak abang ke, la anke la amang rip tanglo mati di ho. La amang rip tang-et pen ke anke ladak kethak nangji lake achethong angden abang ke dak ke ingrup isi ra tingkup ansi thak nangpo ma, komatne atum ke ari chihek pu atum ta do, lasi ingrup hini nikok ta thangthe, kate la ingrup isi ra tingkup le bi ta thangthelo, roi melo laso dak. Abang ke ingrup hini le bi ta chok. Lasi anke la ingrup hini thak tang-et pen anke ingrup hini chok-et pen lote anke la anung aphan ma, anung non athengno non aphan anke ripthupo. Anke la rip tang-et pen pamo so dak thaksi ladak pen ladak an tingkup lo. Lasi la-an cholo kadokave ta tingkup ta chok, ingrup isi le bi ta chok, laso dak abang ke labang ke anung nalo po, ingrup isi an dokai lo labang ke. Jo. Lasi la-an cholo de kadokave ta ho. Lasi la neli nangkethan ke chokchedet tahai lo, mane kethek atum do-olang tahai neli ke. Muthe neli mena jongjong neli kethak. Koson ma neli ko-ansi apak kapathe ma pu lahai neli kosonsi kethak ma, lasi nanglitum aphan ta nangthan thek chotlo. Anu kaprek atum kethak kethek neli ansose kethek atum ta do lasi, halatum aphan le arju sita chok, anuttin kethak si kaprek kaprek mati dei lasi neli abang kosonsi kethak ma pu neli mena kethak ateng si nanglitum aphan ta nangthanlo, lasi kadokave aphan ta, neliphan ta nang support dunnoi lapen neli videos ta me nanglangdun bomnon, anke nanglitum aphan kaprek kaprek kethak mate keran sita me nangpaklang pon bompo lasi. Kadokave arat Karbi Anglong arat do-an Karbi akhei la neli video nanglangdun an aphan sita me kardomlo, dome thakme kadokave ta kardom.